við getum líka gert það. Já, þess má geta að ég að þrýfa hennar hjóli frítt. Af hverju? Ég fór inn í leiðandi. Að stela svona kóinum. Sjá mig að tung. No, don't do that. You have it closed and you just open it. We have it on the, it was on the internet in 6 hours.